Salut zot tou, Yassine isi. Premie dabor, mo anvi dir zot ki suis désolé, mo pa resi fer nouvo video, parski liniversite, so bann zafer la, proze, assignment, mo pa gagn letan pou fer nouvo video. Be la, zordi mo deside pou fer enn ti giveaway pou donn zot enn ti kado, kouma zot trouve la. Ena trwa dimoun pou gagn sa. Ena trwa dimoun, enn pou gagn sa, swa sa, swa pou gagn sa. Alor, ki bizin fer pou partisipe? Li vreman sinp. Savedir, premie dabor, zot bizin met enn ti like, biensir, sir sa video la. E pli inportan, pli, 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 pli inportan, zot bizin share sa video la. Ok? Savedir, seki boukou parmi zot pa kone, mwa enn programer. Savedir, mo devlop enn program ki pou track komie dimoun pe share sa video la, ok? Alor, zot share sa video la, zot nom pou paret lor lalis. Savedir, kouma li fonksione? Zot share sa video lor Facebook, enn kout, ok? Si zot share li enn deziem kout, li pou kont enn sel kout, ok? Aster si zot share li lor Instagram ek zot tag mwa, savedir zot screenshot sa video la, savedir zot screenshot sa, zot met link la laba, ek lerla zot tag mwa, swa zot met hashtag Yassine, li pou kont de shares, ok? Savedir si zot share li lor Twitter, kont trwa share, Google Plus, kat, et cetera, et cetera, et cetera. Savedir a sak fwa ki zot pou share sa video la, vedir, kanmem zot pou screenshot, zot pou post li ninport ki plas, ok? Zot oblize met sa link la, sa link la ki pli inportan la, ok? Ek si posib, zot tag mwa, ki pou pli serye, ok? Sa pli inportan, bizin ena sa link la. Alor, si tou pas bien kom previ, maybe mo fer bann giveaway sak semenn. Ba, vwala, bonn sans a zot tou. Alor, pa bliye, bann seki nouvo, pa bliye subscribe. E vwala, bonn sans. À bientôt.